Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа Аԥсны ицәырҵижьҭеи акрааҵуеит, сынтәа иара амҽхак ҭбаамзаргьы Аԥсны араионқәа зегьы ирнырит. Еиҳаракгьы иара аԥырхага знаҭо аҵлақәа роуп. Иназықәтәаз абӷьқәа зегьы афоит. Ақыҭанхамҩа аминистрра ахәаҷа иакыз аҵиаақәа рыхәышәтәразы араионқәа ахәшәқәа рзырышьҭуеит. Уи иара аамҭа абыржәы август азы инҵәоит, сҳәаз еиԥш, еиҳа иҿкны, еиҳа хәыҷык иаангыланы имаҷны иҟан, аха абри ашарақәа иҟаз азын убри иара иҿкны иҟан ирацәаны. Уажәы иара аамҭа цоит, ушьҭа ахара азыҟаҵаӡом. Абыржәы ақәа иаузгьы, иара аҵлақәа рҿы иҟаз абарҭ ахәаҷақәа, убырҭ икаҳауеит. Инкаҳалак, нас иара уаҳа игылан аҵлахь изхалаӡом, иара ус иҟоуп. Ирҳәатәуп иара убасгьы, аарҩарақәа ирхырҟьаны аџьықәреи раионқәак рҿы ахәаҷа ишыркыз. Убас Очамчыра араион 500 гектар инарзынаԥшуа ахәшә ақәҭәан. Алыҵшәагьы ыҟоуп, иҳәоит ақыҭанхамҩа аминистрра агроҟәша аиҳабы Едуард Барганџьиа. Гәылрыԥшь араион 300 гектар аҟынӡа ирыхәшәтәит, Гал араион 300 гектар аҟынӡа ирыхәшәтәит, убас араионқәа, Аҟәа араионгьы 150 гектар рҟынӡа ирыхәшәтәит. Егьырҭ араионқәа иахьыҟамыз уагь ҟарымҵаӡеит. Иара излазгәеиҭаз ала, изықәгәыӷуаз аџьықәреи аалыҵ сынтәа имаҷуп, уи еиҳаракгьы алаҵараан амшқәа ахьақәымшәаз иахҟьеит анаҩс иҟалаз аарҩара. 45% рҟынӡа аҽаҩра ҟалаӡом. Убри иахҭнакит, аарҩара иқәнакит раионқәа рцыԥхьаӡа, абас ҳара 19 000 тонн еиҳа иарбан иҭаргаларан иҟаз, араионқәа рҿы зехьынџьара акомиссиақәа ԥҵан, игәаҭан, араионқәа, ақыҭақәа рҿы ирылсны егьин игәаҭаны, ҳара иаҳзаарышьҭыз ақьаадқәа рыла, 8100 тонн рҟынӡоуп иҟало аҽаҩра сынтәа. Уи ҵыԥхгьы ыҟан, аха ҵыԥх еиҳан, ҵыԥх процент угозар, 65% аҟан, сынтәа 45% роуп иҟоу. Хәыҷык еиӷьуп, аха анаҭеит абри ашорақәа иҟаз. Амармалташьтәы атәы ҳҳәозар, макьана Аԥсны иҟаӡам. Ҭагаланӡа ицәырҵыр алшоит, рҳәоит аспециалистцәа. Иахьазы ақыҭанхамҩа аминистрра анхацәа рыцхырааразы иахәҭоу ахәшәқәа рымоуп. Уи азы ақыҭа хадацәа анрыдҵаалалак ирзоурыжьуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.